Dışarı çıkıp sınırsız bir hareket etme isteği duyduğunuz, doğada koşmak ve dışarıda kudurmak istediğiniz duygusunu hatırlıyor musunuz? Bu, yetişkinlikte gittikçe daha fazla bastırdığımız, doğuştan gelen bir reflekstir. Bununla birlikte, hareketli bebeklerin yeni bir bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Bugün, en küçüklerin bile dışarıda oynamasının ve doğayı keşfetmesinin neden bu kadar önemli olduğu sorusuna cevap vereceğiz. Doğaya duyulan sevgi ve içinde hareket etme isteği, bebekler ve küçük çocuklar için henüz çok doğaldır. Dışarıdaki macera yalnızca tüm duyulara çok sayıda yeni uyarım sağlamakla kalmaz, temiz hava aynı zamanda bağışıklık sistemine de iyi gelir. Tam da yetişkinlerin korkutucu olarak gördüğü şey, yağmur yağması, sıcaklık farkları olması. Bu çocuklar için heveslendiricidir. Cildinde yağmuru hissetmek müthiş bir duyusal maceradır. Kar tanelerini dilleriyle yakalamak için ağızlarını açarlar. Çünkü tüm duyularıyla rüzgarı, suyu, karı yaşamak isterler. Çocuk arabasıyla yapılan ilk gezintiler bile kalıcı izlenimler yaratır. Gökteki bulutlar, yaprakların hışırtısı, su sesi, tüm bunlar yenidir ve küçüklerin kaşif ruhunu uyandırır. Doğayı daha fazla araştırmak isterler. Duyu algıları keskinleşir. Küçükler doğadan çok şey öğrenebilir. Bunun işe yaraması için zamana ve gözetimsiz ve serbest olarak keşif gezilerine çıkabildikleri duygusuna ihtiyaçları vardır. Kötü havanın sizi korkutmasına izin vermeyin. Doğru giysiler giyildiğinde cildin üzerindeki yağmur hissi heyecan verici bir maceradır. Çıplak ayakla dünyayı gezmek kadar özgürleştirici bir şey az bulunur. Bunun için yalın ayak parkına da ihtiyaç yoktur. Çeşitli zeminler her yerde hissedilebilir. Çocuğunuza sık sık nasıl bir duygu olduğunu sorun. Yalın ayakken çok iyi denge kurulabilir. Denge kurmak zaten dışarısı için iyi bir alıştırmadır. Olanaklar neredeyse sınırsızdır. Ağaç kütüğü, duvar, basamaklar, her yerde deneme yapılabilir. Çiçek kaplı bir çayırda koku duyusu kullanılır. Çiçekler ve çimen nasıl kokar? Yaprakların kokusu var mıdır? Kırmızı çiçeği ilk kim bulacak? Etkileşimli oyun fikri çoktur ve bu arada ev için bir demet çiçek toplanır. Güzel bir anı. Doğada o kadar çok çeşitli uyarım vardır ki mutlaka herkese göre bir şey bulunur. Her gün yeni bir keşif yapılabilir. Ancak çocuklarıyla dışarıda olan kişiler okuldaki gibi "bu çiçeğin adı ne?" diye sormamalıdır. Daha önemli olan güven duygusu vermektir. Bu arada eğlenmeyi de unutmamak gerekir. Bir yaprak ne kadar uzağa uçar ve en iyi hangi yaprak uçar? Bu heyecan verici bir deneydir. Anne ya da baba yaprağı yukarıdan düşmeye bıraktığında uçuş yolu çok daha iyi gözlemlenebilir. İster sahilde yürürken, ister ormanda yürüyüş yaparken olsun, çocuk her zaman yanında götürmek istediği bir şey bulur. Dikkatli bakıldığında en harika şeyleri görebilirsiniz. Değerli ganimet torbada eve taşınır. Bunu kullanarak bir şey yapabilirseniz daha da güzel olur. Bir resim ya da bir figür. Yoldayken biraz müzikle çok daha rahat yürürsünüz. Yani sıra bir şarkı söylemek morali ve motivasyonu arttırır. Burada küçüklerin şarkıya katılıp katılmaması önemli değildir. Yeter ki olaya dahil edilsinler. En iyisi doğa keşiflerini ve yürüyüşleri aile hayatının ayrılmaz bir parçası haline getirmektir. Yürüyüş yaparken gördüğünüz ve yaşadığınız şeyler hakkında mümkün olduğu kadar özgür ve zorlamasız olarak sohbet edin. Bu arada doğayı jimnastik ve spor kulübündeki başkalarıyla birlikte de yaşayabilirsiniz. Bu tür seçenekleri ve çocuk jimnastiği konusuyla ilgili çok daha fazla bilgiyi nerede bulacağınız, Baden-Württemberg Çocuk Vakfı'nın internet sitesinde özetlenmiştir. Burada hareketli bebeklerin diğer bölümlerini de bulabilirsiniz. Hangi seçeneğe karar verirseniz verin, önemli olan dışarı çıkmak ve yaşam alanı olan doğayı keşfetmektir. Hareketli bebeklerde tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın ve iyi günler.